Halo semua, masih bersama Rosok Jangkar untuk para pelaut-pelaut Indonesia yang baru mau mencoba pengalaman di kapal tanker atau tangki minyak. Saya ada sedikit gambaran tentang manifold. Kali ini aku bercerita tentang manifold ya, di mana manifold di kapal tanker berfungsi untuk menyambung selang atau loading arm antara darat dan kapal di saat bongkar muat disambung dengan menggunakan reduser. Ukuran reduser bermacam-macam tergantung selang yang akan dipasang. Manifold inilah tempat lewatnya muatan. Jadi contohnya begini, di saat kapal tanker sedang muat atau disebut juga loading, muatan dari darat akan melalui manifold dulu, setelah itu dialiri ke tangki-tangki yang kita hendaki untuk diisi. Begitu juga jika kapal tanker sedang bongkar atau disebut juga discharge, muatan dari tangki-tangki melewati manifold sebelum diterima darat. Ya, itulah sedikit informasi dari saya mengenai manifold di kapal tanker, semoga bermanfaat untuk semua. Salam sehat selalu dan salam satu jangkar.